Tsinaijetamajei noshaninka, nowetajei ichami maroaiteni anta pisaikamanajei pinampi payeniki, pamenamanajei meka kapichekitaite, nokimoshirekinaka antaroaite, pisaike anta epishewatatsi, tame amenero meka, paita awisatsiri anta ayotantyari anampitsite payeniki noshaninka. Ari, tsinaijetamajei tsimatsitaima ashaninkapai ima ishari yora soroni. Nokantemi eiro piperawaitatsi. Aririka piñakeri pijate anta irora panakaniha, pisaiteri. Ari pishiretsi? Ari. Kitaiteri. Kitaiteri. Kitaiteri maroni noshaninka eiro pipeakotaro iro amenakotawakantajeitakari iro TV Perú, arojeitake maroni noshaninka wetsatawakantsi antaroite. Apoñanaka Amazonia, irompoiji maroni nampitsi Perú. Ari, intamanajearo programa Ashi Añane, ikantetanajero Magazine Cultural. Tsametemi aki, kimoshirejeitamana okemetapinita noshaninka. Koya. Para kenkitatakonteri mishirentsi. Oma, pero nokamantempi meka intantanajearori oka programa, ontime ora amenawakero awentaitari arori, iro awintarontsi akantawakero ora naturaleza curativa. A ver, noshaninka, ora piyotakero meka namakeri inchashi, ora akantawakero awintayetari arori, awintarontsi. Ora koya, tsame añana awentakotero meka, ora kamantajeri ashaninka, jaka akanterori meka ashiyechari, ora awawisakotanchariri maroni ashaninka. Iro meka iwarantsishi. Iwarantsishi. Iro meka ashichari oka noshaninka. Pamenero oka. Irotake ayeri ariorika akemperi ichekia ashaninka ipatsakerika akiwantyarori. Tempa akero meka oka. Ajá. Akero. Akero ya. Tempa erekika, awinkero ora kotsironaki, ora apiyotakerorika, ora okemenentanake, oshekitanake. Impoiji ora omoijakerika nija, okatsirinkatanakeri, okatsinkataja onakerika. Impoiji ashitakeri janika meka patsaintsirika, akiweri tempa. Akiweri, akiweri, impoiji. Pikeme koya. Ariorika ichekakia yora, akantawake. Atotawakeari. Atotakearika ashaninka. Tsame ashiteri oka meka. Oka matsiriakitaintsirika, ora akantawaka tampishitaintsirika oshi. Atayeroya. Pamariki. Atachero. Ariorika omakarakitanake aicharo meka apekitakero. Ari kempetanaka orankini akantawakero opanekiranki. Kempetaka iriori irashi yora yawintaitari jampi yora pimantayetatsiri. Aicharo pane, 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 ora ipatsakera. Ario yawisakotaji ashaninka. Piyowentirocha awirori paita ashi okameetsatantarika. Tsi te kanta arika omantsi aporoki waitirora. Añero tsinani ewankaro, jatsitirora koyapaini antarokona. Aririka anta irora, ora akantsiro okoyatsinto omantsiatekirika akiro, jatsitirori irora. Osawatakotakero, jatsitiro ñapoño okiwantyaro. Ajá, ariorika okemawakero akantawake ora okajeniyetirika tsompoiki, anta ashimentoki irori. Akanteti meka otimatie, imoijakayetawakero oka, irotake okatsinkanentanake osaikajatero tsinane, irosati oñantawa apicharo, ora aparoni kitaiteri oawisayero, aparoni kitaiteri irosati oñantajea, ora awisakotana. Aisati ta ikantaitsiri iroka meka, irora akacharo. Aimajokatero kotsironaki, omoijanaki, añakero meka irora katsinkari, aisa akacharo, añakero kapichikitaiteki. Tsika oshoka mishirentsi. Aitaka ñarori anampitsitekinta ora owantsiposhiki aisatiro antamishiki. Ari okaratapake koya. Ariwe noshaninka nokampinamejime maroaiteni anta, eiro pipeakotarotsi, aisatita nokantero anta irora ishapayeni, poini jaka irora, pirisaropayeni, pisaropayeni, aisatita maroaiteni epimashitatsirotsi. Kariotake. Ariowe, okaratapake. Tsame awishatapashini shirinkapatsini. Noshaninka meka koraki yoka aretapaka irinti jewatakantirori anta Asociación de Profesionales aisatita Técnicos anta Selva Peruana ipaita iwairo David Charetti. Thame akenkithatakari aretapaka meka nowetatawakearita. Kitaiteri David. Kitateri Cintia, nopoki noñempi, nokemoshiretapaki, naretapa aka pisaikika. Nobetsatampi noshaninka David, kametsa pimpokakeka, tsame akenksatawajeta. Entsi ora meka nokowi, ikowi ashaninka iriori iyojeite paita ikowakoyeteriri, ora intimeri yoka pinkatsawenterori nampitsipe ara akantawake anampitsitekinta, impoiji ajaki ikarajeitiri ijiwawentiro nampitsi. Kametsa, irotake kametsatake ora ankenketsatawakayempa, ankamantawakayempa jaoka akantajetari peerani, yowayetiri yora jiwayetatsiri jiwatakanteri peerani acharine. Meka ja akantajetarita meka. Meka tyame ora ankanterotya, teya asaikajetaje ashiempari acharine peerani. Meka ora peerani yowayetiri acharine iri iyosanotatsiri, ira antawetatsiri, kametsa saikatsiri. Chora narori nocharine peerani, otimati 6, 6, 7 ijina. Meka te aparo. Irotya meka arika ankoya aweri ora jiwatakantsiri, intimateya ampatojeitya maaroni. Tsika okara tsika osarentsi anta irori ijewatakantirori pinkathawentsiri inampitsitepaini ashaninka. Mekatya ora asankenatakotanaka anta, atimanaka anta estadoki, ora apite osarentsi. Apite osarentsi. Apite osarentsi iroyeteri yora jiwatakantatsiri. Poñashita yapatojeitejia. Irapatotakea maaroni shirampari tsinanepe, irisampiyeteri janikampa ayeri. Choratya meka ora saikantatsiri nampitsi, yoiri kametsa yora jiwatakantatsiri. Yapitatajeri. Je, oratya kantapaincha meka chora nampitsi yowashiyetari yora kari ora saikatsi kametsa. Manatya iñañati irotake yoyetantari. Choratya aisati ora nampitsi kametsa yora ikowayetakeri iroyeri yora jiwatakanteri. Kametsarini. Ñacha ora paita yantayetiri meka yoka jiwatakantirori nampitsi, akantawakari pinkatsari. Paita yantayetiri. Yora meka ankantatya kapichaji yora peerani acharine, ora yantakowentiro ora aipatsite. Yojokayetiri peerani yora, peerani okempetame nonampiki, naro akarajeite ashaninka, antawakaimentari yora, antiri yora nomatsiyenkasati. Aitiri ijina, aitiri irishinto, yaite aroripe aipatsite. Ipiakote. Ari ikantajetari meka maaroni peerani yora acharine. Yoratya mekasati, yantayeti aisati kametsa ora nampitsipe ora yamenayetiro eronta ikiantayetari yora shitekitsi anta yaitero aipatsite. Iro aisati yameniro eronta itowayetentari inchato. Itimitya yora jiwatakantatsiri, te onkametsatiri saike. Intani ijayeti yameniro ipimantayetiro inchato, ipimantiro aisa aipatsite, yoiminkiri chori, yora shitekintsi inkantiri. Ari ikantajetari meka irotake nokantiri meka te yonkantapajea okempetani peerani asawikini peerani. Ijewatakantyaro anta inampitsitepaini ashaninka, paita ikowakoyetsiri. Ora awantearirika. Ayeri ora jiwatakantyari. Nokantakeri inkaranke intanitya ameneri yora saikatsiri kametsa. Antawetatsiri, kari antawakayetachari, kari tseyacha, kari aitantirori ora, kari irashi. Kametsa isaikakaajetiri itomipe ijina. Iro ayeri. Ero awashiyetaritsi yora ñañawetatsiri. Otimati arika awashiteari, irakero ero yekowajitsi irojokajero. Chora noñayetiri yora ashaninkape yowayetiro yoyetakeri ora impinkatsarite. Aisati shirampari tsinane, Eiro ojokajiro. Oñakero ora oposhinikakeronta, choranta aantanti, aantayetiri aisati otomipe. Na, omapero. Ña ora kametsawetaka akenkitsatake irotaintsi atsonkero. Entsi pikawantanaje jako kantarime akante ora yakawakaro, yora pinkatsamentirori inampi, aisati akantawakeri autoridades civiles atsonkantanajeari meka. Meka yora jiwayetatsiri anta nampiki, yanta ijati ikowayetiri yora saikakajeteri aka nampiki, ikenkitsatawakaya, inkanteri tsamete ora ayero ora inchatoshipe aitapajea atowayetakero, ijayeti aisati ikantiri yora saikakasanoteri anampiki, aitapake ora paitawetakenaro ora noipatsite. Intanikea pintsapatenaro jakoka okarati nosaikante kametsakea nosaikajetanteari. Ari ikanteri chora yantayetiri aisati yora jiwatakantirori ipoki aisati yameniri yora saikakantasanotantsiri, aisati yora anta yameni ora ikantiri yora shitekintsi normape ora saikakantatsiri kametsa. Iro kantari. Ari, meka, pikampinanajiri maroiteni ashaninkapayeni, iro ikemakeme anta iñakotakeme ashitawakotsi meka kwa programa ashañani. Ari, atsontanajearori. Iro meka nowetsajeiteari maaroni ashaninka, nonkantajeiteri maaroni kametsa asaikajetanake, aitapake arikajitanake, ari ora antawetanajiri atsipape ashaninkape, kametsatya ainijayeri jaka inkanteri irisaike, eirotya pikantakeri inkaranke, eiro ashemeyetitsi. Iro kametsa asaikajete, ora ainijantawakajeitea. Apachawakaya kametsa, maroiteni. Kametsa pasonki antaroite, David. Ari apatani, ari oriko kantapanajancha, ari añawakaya. Ari, kametsatake. Ari, iritake Tasorentsi, añawa. Noshaninka ari okaratapakeme oka kenkitsatakakeri ashaninka iriori pinkatsawentanakerori nampitsipe ari Amazonia. Anta. Ari owe, korake nompiajeitaje. Ariwe noshaninka ipokaitsi meka yoka yora teniente alcalde anta ijewatakantsiro anta Río Tambo, itsipatakaro subgerenta opaitamari, opoke meka okiwantake aka programa Ashi Añane, oini jakantsiro irora, ikantake irora, irotake arecha, oitaitirite okimoshi irora, pairani intantanakearori irora, meka inampitsite anta Río Tambo, yamake, ya, irora, café opoñashitaitsi mantankitsipaeni, ikanti osheki ikimoshiriventsiro anta inampitsitepaienike, ashaninkapaieni anta aisatita, ikanti iñatayeta ashaninkapaieni aisatita, yamake owarintetsipaini ipimatayetsiro anta ipokayetsi pashinipaini ashaninkapaieni, aitsi yora sarakamashitatsi anta ikiwantsiro inampitsiteki. Ari mishirentsi. Omapero okoya, ora meka ipokajetantaitari ashaninka, ijijeiyetakero ashaninka fest. Aranki, chapinkipaeranki, ora, wisanaki osarentsi, kantapakero oka kashiri junio. Mekacha, ora, kapichajitapake, aretanchari meka iweshiriajeitajia julio paitekika, 24ki, ario meka, ora, yapatojeitajiari ashaninka iweshiriajeicha maaroni, ikarajeitinta anta nampitsiki, Tambo. Tsamamenawakero ora. Shiakantantsi. Ariwe noshaninka oka ora paitari nopoki aka nokoi nompresentaitero ora ipankiyetiri ashaninkape sawikatsiri ora Santa Cruzki. Ariwe noshaninka ipokaitsi meka yoka yora teniente alcalde anta ijewatakantsiro anta Río Tambo, itsipatakaro subgerenta opaitamari, opoke meka okiwantake aka programa Ashi Añane, oini jakantsiro irora, ikantake irora, irotake arecha, oitaitirite okimoshi irora, pairani intantanakearori irora, meka inampitsite anta Río Tambo, yamake, ya, irora, café, opoñashitaitsi mantankitsipayeni ikanti osheki ikimoshiriventiro anta inampitsitipayeni ashaninkapayeni anta aisatita ikanti iñatayeta ashaninkapayeni aisatita yamaki owaritetsipayeni ipimatayetiro anta ipokayetsi pashinipayeni ashaninkapayeni aisati yora sarakamashitatsi anta ikibantiro inampitsiteki. Ari mishirentsi. Omapero okoya, ora meka ipokajetantaitari ashaninka ijijeyetakero Ashaninka Fest. Aranki, chapinkipaeranki, ora pisanake osarentsi, akantapakero oka kashiri junio. Meka cha, ora kapichajitapake, aretanchari meka ibeshiriajeitajia julio paitekika, 24ki, ario meka ora yapatojeitajiari ashaninka ibeshiriajeicha maroni, ikarajeitinta anta nampitsiki, tampo. Tsamamenavakero ora shiakantantsi. Arive noshaninka oka ora paitari nopoki aka nokoi nompresentaitero ora ipankiyetiri ashaninkape sabikatsiri yora Santa Cruzki, sabikatsiri Tampoki, sabikatsiri Eniki, ipankijeitiro yora ashaninka ora cacao, ipankitiro café, ipankitiro yantaitiro ora paita tsarato, nenketsiki, impoiji ora tsarato, kitsarentsi, irokati yantayetiri yora nokarajeitiri anta Tampoki. Aisati yora nobetsajeitari maroni yora ashaninkape kemisantatsiri, nokoi impoke ora antero fiesta, ashi ora distrito, irinena anta noponeaka Tampoki. Ikoirika irijate chora ora ñatsarentsi, ñatsaite ora paitari inchaina, iñatsatempa ora iri intiatiaro shintipa, ora inkomatero pitotsi, irotake yantajeiteri maroni ora fiesta patronal. Río Tampo, amenakotarakantashitachari yantayetiri irirori. Añakero meka yantayetiri irirori, yameyetari irirori. Aikiritaka ashaninkaka meka, añakero. Naka pipokajeite, nokantajeite, pamenajeiteri yantayetiri kamani, yantajeitiri irirori. Anta distrito kinta saiki irirori, karati katson iri isaika yantajeitiri iroka. Piñakero meka iroka, iroka jeka meka yantirori. Iro yantiro Santa Cruz irori, irotake ibetsikaitiri iroka. Iroijati irora kemito ene iro añakotake irori antayetirika irori. Yantayetiri ameyetari aisati. Iroka yantajeitirika ibetsikajeitiri noinijakimpirika meka. Iritaka ashaninka. Añakero Selva de Ora antirika irori. Timatsi iroroka chochoki antirika irori. Poshinitake yantajeitirika irirori. Ari pikanta, neve, ari akantakera, airotsiperenki, yokameka ashaninkaka meka. Yantayetirika meka, itiayetiri irori maroni tsinanepaini. Aijati irotsikantaitsiroka, yantayetiri, irotintayetiri iroka, irokantaitsiroka ampejikika. Iroka meka noinijantimiroka irona, yoinijantiri irori, yameyetari irirori. Irotake meka irori, ipotsayetiri irori, piñero, chajako ikantayetirori irori. Aisati atimatsi akimoshiriventero nokantajeitemi. Yantajeitirika meka, ibetsikajeitiri maroni itsarepainika. Tañakero meka iroka pariajatatsirika nija irori. Ai, jeroka, iroka, iroka. Amenakeroka, jeroka, parque Otishi. Okarati 940, osaiki anta oparijati irori. Irotake meka nokimoshiroventakero antaroete. Pipokajeiteri pamenyiñajeitero meka. Arika apata pikoajeitake pipokakerikaka, irotake ameyetari ashaninkaka irori. Ari meka ikantaitiroka, akantiri pipokajeiteni aka Río Tambokika. Aisati añakero iroka ise akibantayeteri ipokajeitirika turistika irirori, añakero meka iroka akantaitiroka ajatanchari, akorati, irokantaikotero ajatanchari irojati Puerto Copa, aretanchari, osaiketi meka opariakatika nija iroka. Aisati ikantaitiroka, ajatakotero ashiakotanakero. Ari apikanta parejeitakia meka aka, isaikajeitika maroni yoka atiripaika. Arika meka irokantaitirika, apiñakero kametsajeitake nija irori, kitejaini irointi. Ete, ero pipiakotarotsi, pipokajeite aka. A 20kika irosati, iroka julioki meka, pipokajeitiri, piñajeitiri, pipashajeitiri. Yoyajeitimpi tamposati. Noshaninkapee, maaroni nokamantajeitempi apasonkitavakarita antaroite yora ashaninka pokajeitaintsiri anta tamposatipee, anta provinciasatipee, región Junín, piyoperotantanakeari meeka ora yamakeroka artesanía yantajeitiriri ori tsinane shirampari, aisati ora itononkaitakerokajee, kameetsatanake apasonkiteri, ijokanake atsiajeari arori, tempa akoya. Arirake. Ipetanakena narorikajee. Kameetsa, avirori ipaita ipetanake. Chochoki. Pasonki. Akampinajeiteri maaroni ashaninkapayeeni meeka, koraki aretapaaje okimoshirementarori ora antanakero pairani, iro anta nampitsiki, anta tamposatsipayeeni. Pijate noshaninka anta pikimantero meeka irora kitaitiriki 24 kashiriki julio. Pijate, aritake anta otsimake owarintentsipayeeni, mantankitsipayeeni, tanoeriki, oshekipayeeni anta pijate pikimantero iro anta tambo. Ajá, omapero yakoya iro atsatanajero ora, akantero ora, irointi fiesta patronal. Ari ora akantanajero iweshiribentaro tsinane Virgen de la Inmaculada Concepción. Ari kantete. Ari koya, samejataje. Ari, tame, ari noshaninka, tame amenawakero meeka, iro nokanajimi pamenawakero pantantsi, kantari pantaitsiri anta yora, irintsi ewankaripaini ipoña tamposati. Yamashaijeti. Yamashaijeti. Tame elenco, ora ikantenajero nampitsati Puerto Copa. Iro pamenakojeitanajeri, nojajeitaje noshaninka. Jatana. Same, koya jataje. Jame, pishatanaje, pishanari yora sashintsi. Pásame la guajira, la guajira. Eso. Cuidado que te sangrean, compadre.